Bankada CNRT kestiona Servisu Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, SEFOPE, tanba deskonfia halo manipulasaun iha prosesu rekrutamentu traballadór ba servisu iha Austrália. Liuhusi intervensaun iha plenária semana ne'e, deputadu bankada CNRT Gabriel Soares kestiona Servisu Diresaun Nasionál Empregu Esteriór ne'ebé deskonfia halimar ho sistema rekrutamentu timoroan ba servisu iha Austrália. Deputadu opozisaun ne'e haktuir, iha prosesu rekrutamentu, iha kandidatu na'in-neen mak pasa ona iha entrevista, maibé entre kandidatu na'in-neen, iha kandidatu na'in-ida mak naran la iha, hodi troka fali ho kandidatu ne'ebé la pasa iha teste. Tanba ne'e, deputadu ne'e konsidera SEFOPE halimar ho sistema rekrutamentu, tanba kandidatu ne'ebé pasa naran la iha, maibé ida ne'ebé la pasa mak naran iha, hodi ba servisu iha Austrália. Pase dia 15 de agosto 2022, kompañia ida ne'ebé fó servisu ba iha área ortikultura, nia presiza timoroan na'in-neen atu ba servisu iha Austrália. I entaun, ida-ne'e komunika mai iha Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, SEFOPE ninian, fasilita ita-nia alin sira hamutuk na'in 13 ba tuir interview direta por via de online. Husi rezultadu ida-ne'e, ita-nia oan sira na'in-neen pasa, tuir pedidu ne'ebé mai husi kompañia Austrália husu mai iha SEFOPE. Ami iha dokumentu ida, maibé husi de'it dokumentu ne'e por meio de WhatsApp. Alin na'in-neen ne'e hetan dokumentu legál, asinatura i karimbu husi Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór. Depois de ezije ba alin na'in-neen ne'e atu ba hatama, kompleta dokumentus para atu halo preparasaun ba servisu, alin na'in-neen ne'e ba hatama dokumentu i husi sira na'in-neen ne'e, Diretór Nasionál Empregu Esteriór hasai tiha alin ida naran Mariano Cohen da Silva, husi Manatuto. Maibé nia liu Morni, kolega Materestu ida nia oan, Cohen nia oan. Hasai tiha, labarik ne'e liu Morni. Ayo agora, razaun saida maka hasai? I entaun labarik kuandu ba halo kontestasaun, sira dehan ita-boot submete dokumentu ne'e tarde. Maibé, submisaun dokumentu labarik ne'e mak hatama uluk. I teki-teki kuandu labarik rona, husi fali nia kolega na'in-lima ne'e seluk, husi sira na'in-hitu ne'ebé la pasa ne'e, foti fali ida ba preenxe fali nia fatin. Ba preenxe fali alin ne'e nia fatin. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk konsege halo konfirmasaun ho responsavel husi Servisu Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, SEFOPE nian. Tuir dadus, traballadór timoroan ne'ebé servisu iha Austrália besik 2000, no timoroan servisu iha Koreia hamutuk 3700 liu. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.